om pel sân thực bao tơ băng xa sát trường nâng khai sáng há pro vặt há bắt chiếng kiêng cụ trò song nia trai kháng lách chùa đám đông sao phòn song yong bắt đom bong chia khai xóm bó phong phol phong chia krong chung rốc tục đã sơ vì sài miền sơ chấm ca plai bần lộc bòn lai tràn bề cơ mình tha bề na cướp rô đời bài phol nóm tư luộng tiếp xa chùm nô bay lên ta bông pinh rai xâm bát chiến có mai đây đồn ta miền chuông là bay là bán của này à cài pinh chân đá tực chuột leng bà non anh phnom nỉ cung stưng prasan cho lăng các bát chom lăng nước lang cái đầu cái đuôi chuột uol ang khi nhom mình của leng chừng ngày pi sọc sao mà cần đàn bọtวิจารณกถาโดยลูกองค์ฤทธิบาลជំរាបសួរលោកស្រីទស្សនិកជនជាទីគោរពស្នេហាខ្ញុំបាទអង្គធីម្ដងនេះខ្ញុំបានសូមអរគុណថ្លែងនៅទឹកចិត្តស្រឡាញ់លទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យរបស់បងប្អូនដែលបានចេញមុខបោះឆ្នោតកាលពីថ្ងៃទី2ខែវិច្ឆិកាខាងមុខនេះលទ្ធផលគឺថាបានទៅតាមអ្វីដែលបងប្អូនចង់បានគឺជាអ្នកដឹកនាំដែលបងប្អូនយល់ថាដែលជាអ្នកដឹកនាំនាំមកបងប្អូននៅសុខភាពសុខភាពនិងសុខមង្គលដល់ក្រុមគ្រួសាររបស់យើងបងប្អូនដឹងហើយនៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកការជ្រើសរើសតំណាងនីមួយៗប្រចាំឆ្នាំជាពិសេសការជ្រើសរើសតំណាងទូទាំងប្រទេសតែម្ដងយើងបានឃើញលទ្ធផលជាក់ស្ដែងណាស់ការដឹកនាំប្រទេសការដឹកនាំនៅក្នុងប្រទេសនេះគឺថាគឺគេដឹកនាំទៅតាមយល់ទៅតាមបែបបទ3យ៉ាងគឺថាគឺខាងមានកាប់3ផ្នែកគឺផ្នែកខាងតុលាការផ្នែកខាងនីតិប្រតិបត្តិនិងខាងនីតិបញ្ញត្តិហើយបងប្អូនឃើញហើយថាការបោះឆ្នោតនេះក្នុងរយៈពេល2ឆ្នាំកន្លងមកនេះគឺថាក្រោមការដឹកនាំរបស់លោក
ប្រធានាធិបតីបារ៉ាក់អូបាម៉ាគឺថាអំណាចទាំងអស់គឺនៅក្នុងគណៈបកប្រជាធិបតេយ្យទាំងអស់តាំងនីតិបញ្ញត្តិនីតិប្រតិបត្តិនិងខាងផ្នែកតុលាការហើយការពី8ឆ្នាំមុននៅក្រោមការដឹកនាំរបស់លោកប្រធានាធិបតី George Bush អំណាចទាំងអស់ក៏បានធ្លាក់នៅក្នុងគណៈបកសាធារណរដ្ឋដែរគឺតាំងតុលាការនីតិប្រតិបត្តិនិងនីតិបញ្ញត្តិអ្វីដែលបងប្អូនគួរដឹងថាការជ្រើសរើសរបស់នៅតំណាងនីមួយៗនៅប្រទេសនេះគឺថាមានភាពខុសប្លែកអំពីការជ្រើសរើសតំណាងអ្នកដឹកនាំនៅប្រទេសរបស់យើងគឺថាបើសិនជាគេយល់ឃើញថាការដឹកនាំទាំងអស់ដែលដឹកនាំទៅតាមគណៈបកតែមួយធ្វើឲ្យសេដ្ឋកិច្ចនិងអំណាចរបស់ប្រទេសគេអន់ថយគឺអាណត្តិក្រោយគឺថាមានការផ្លាស់ប្ដូរជាច្រើនដោយបងប្អូនឃើញហើយក្នុងការបោះឆ្នោតការវិខ័យអង្គារកន្លងទៅនេះនៅសហរដ្ឋអាមេរិកគឺថាមានការផ្លាស់ប្ដូរគឺថាខាងផ្នែកនីតិបញ្ញត្តិគឺថាខាងព្រឹទ្ធសភាគណៈបកប្រជាធិបតេយ្យនៅតែកាន់កាប់នៅឡើយហើយខាងផ្នែករដ្ឋសភាគណៈបកសាធារណរដ្ឋបានទទួលសម្លេងដ៏ច្រើនលើសលប់ម្ល៉េះហើយគឺថាមានគៀភាពស្មើគ្នាក្នុងការរៀបចំតែងច្បាប់អ្វីៗដែលតាក់ទងនឹងអាយុជីវិតរបស់យើងតាក់ទងនឹងអាយុជីវិតនៃសហរដ្ឋអាមេរិកនិងសកលលោកផងដោយឡែកតែនៅក្នុងយើងបានឃើញហើយនៅព័ត៌មានផ្សេងដែលលោកវឌ្ឍនាបានលើកឡើងអំពីការដឹកនាំនៅប្រទេសយើងគឺមានការខុសប្លែកគ្នាបន្តិចម្ល៉េះហើយសម្បត្តិមកនេះគឺថាសូមអរគុណហើយសូមឲ្យបងប្អូននៅតែរិះពិចារណាខ្លួនឯងផងតាមដានខ្លួនឯងផងថាតើអ្វីទៅដែលជាលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យពិតប្រាកដថាតើក្នុងទួលនីតិយើងដែលជាប្រជាជនខ្មែរមួយរូបនិងជាប្រជាជនខ្មែរអាមេរិកនៅប្រទេសនេះតើយើងមានទួលនីតិយ៉ាងម៉េចខ្លះចំពោះសុវត្ថិភាពនិងសុខុមាលភាពរបស់បងប្អូនកូនចៅរបស់យើងដែលរស់នៅសហរដ្ឋអាមេរិកក៏ដូចជាបងប្អូនកូនចៅរបស់យើងរស់នៅក្នុងប្រទេសយើងដែរបាទម្ល៉េះសូមបងប្អូនអញ្ជើញការតាមដានជាមួយខ្ញុំហើយសូមអរគុណជាច្រើននៅអ្វីដែលបងប្អូនបានចេញមុខបោះឆ្នោតដើម្បីឲ្យបងប្អូនខ្មែរយើងមានមោទនភាពនិងមានកម្លាំងនៅក្នុងសង្គមយើងនេះសូមអរគុណបាទបាទសូមអរលោកស្រីសាជាថ្មីម្ដងទៀតហើយបន្ទាប់តទៅនេះយើងនឹងសូមអញ្ជើញលោកដុកទ័រ Don Robertshaw មកធ្វើអត្ថាធិប្បាយអំពីការថែរក្សាសុខភាពហើយតែមុននឹងលោកដុកទ័រ Don Robertshaw អញ្ជើញមកយើងនឹងចាក់វីដេអូឃ្លីបគឺខ្សែភាពយន្តវីដេអូបន្តិចអំពីដែលតាក់ទងនឹងអំពីបញ្ហាថែសុខភាពបាទ Last Christmas, I was going up to my sister's house in New Hampshire for Christmas. And a couple of days prior to that, I started to have some chest pains. I kind of ignored them for a couple of days because I had an appointment with a doctor coming up, a couple of days after Christmas. And I wanted to make sure that I got to my sister's house and was able to enjoy Christmas with my family. Well, to make a long story short, while I was there, we had a good Christmas day. I ate well. I even had a few cold ones and a couple of glasses of Merlot. I went to bed and woke up the next day when 2 episodes happened before I even got out of bed. I had chest pains for about 15 seconds, and then about 15 minutes later, I had another set of chest pains. And I told the family about it, and they said, Don, we should take you to the emergency room. I was thinking it was getting a little more serious, and before I even finished my coffee and the frozen waffle, I had another chest pain that actually put me to the floor. So Sister Sue took me to the hospital, took me to the emergency room. And I waited the customary 3 or 4 hours, and they admitted me. And while I was there, I had another attack. Okay, so they put me on the meds program, and then the next morning, I had a, what do you call, a stress test. And of course I flunked. So they suggested that I go through what's called an angioplast, where they would just stick a tube into my artery and then take a picture and to see if I had any blockage. And if I had blockage, they wanted to put a stent
into my artery. And if not, maybe just continue with the meds program. I said, okay, let's go for it. They said the only one problem is this is a small hospital and we don't usually do those types of procedures here. But they were conducting a study, and they wanted to know if I wanted to participate in their study or did I wanted to get myself to another hospital about 20 miles away and allow them to do it. I said, well, I'm a researcher. I'll help you out. Let me participate in your study. They said, okay. So they started the procedure. And what happened was, in the middle of the procedure, if they decided that I needed a stent, they would hold a raffle of sorts to see if they were going to continue the procedure right there, or would they ship me to the Leahy Clinic and have them continue the procedure that already started there. Well, my luck, I lost the raffle and I needed the stent. So they put me in an ambulance and shipped me off to Leahy Clinic. Well, on the way down, I noticed I felt a little dampness down in the crotch area. And I kind of told the ET, and he came over, told the driver to put the siren on, and away we went. He managed to get it to stop after I lost about a half a pint. So when we got to the Leahy Clinic, they felt that they needed to start the procedure all over again, just through a